motherfuckers, yeah. But you, I mean, I always thought, man, you, man, Gerard, you the one. You're not gonna be one of them. You're not gonna be one of them. But now you turn out to be one of them, Gerard. Oh, man, not you. Not also you. Not you, man. Espacio sideral y perseguimos nuestros sueños. No hay tiempo que perder ni malgastar, así que disfruta del momento. Un futuro por delante y un pasado por detrás. Recuerda que somos viajeros. Un punto diminuto en el espacio, un punto, un punto, un punto. Somos viajeros. Somos viajeros. viajeros.